Украинин чоьхьарчу гӀуллакхийн министро Аваков Арсена дӀахьедар дина, киллерийн тоба лаьцна шаьш масийтта стаг верна бехке хиларна шеко йолуш аьлла. Царна юкъахь бу нохчийн тӀемало хилла Акуева Амина йийнарш. Украинерчу полицин Киеван кӀоштан урхаллан куьйгалхочо Небытов Андрейс оршот дийнахь хиллачу зорбан конференцехь хаам бина, Акуева йийнарг совет заманахь Дагестанехь вина ву, амма дуккха а хан хилла иза Украинехь веха аьлла. Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана комментари йина Ливин пачхьалкхехь къийсам дӀахьочу агӀонашна юкъахь кхийсаршкара сацоран хьокъехь динчу хьалхататтарна. Иттех шо ду малхбузерчу пачхьалкхаша питана а тесна, Ливерчу бахархошна юкъахь тӀом боьду, яздина Кадыровс шен Telegram-каналехь. Ша тешна ву Оьрсийчоьнан президенто Путин Владимира а, туркойн лидеро Эрдоган Реджепа а герз деттар сацаде аьлла бинчу кхайкхамна тӀера Ливехь дӀадолор хилар машар а, къепе хӀоттар а, боху Кадыровс. ГӀойтӀан гергахь ГИБДД-н машен хорша яхарх лаьцна видео яржорна дохковаьлла ша бохуш дуьйцуш цхьа стаг волуш ролик гучуяьлла социал машанашкахь. Шоьтан дийнахь дагахь хӀума а доцуш аса видео яьккхинера, хорша яхана ГАИ машен тӀехь йолуш. Иза дан оьшуш ца хиллера аса. Хаза нехан санна ледарло ю шегара яьлларг, боху цу стага видео тӀехь. И бахьана долуш шена къинтӀера довларе кхойкху цо массаьрга а. Амма и стаг цо видео яьккхина аьлла хьийзорна реза бац дуккха а бухахь комментареш йитинарш. Нохчийчу веанчу туристан духар муха хила деза а, иза муха лела веза а дуьйцуш леррина тептар арахецна республикерчу туризман министралло. Памятка олу цу тептарехь дуьйцуш ду духаран хьокъехь Нохчийчоь вуно демократин меттиг хиларх лаьцна. Делахь а, меттигерчу туризман министралло кхетадо цигахь лело догӀуш долу духар муха ду бохург. Цу могӀарехь ду, масала, божарш шорташ олу боца ког болу хечеш а, пхьуьйшаш доцу кучамаш ца лелор. Зударшна хьехар дина республикан урамашкахь чам боцуш духар ма леладе аьлла.